Tëëkɛ video mi la cualɛ video of the year, ɛ video runä. Video mi ca lat ɛ kɔn ka̱a̱c, video mi ruacɛ. Kɛ ta̱a̱ dan dee kɔn both, dee kɔn wuc kɛ jɛ rɛy tɛɛkɛ dan individually. Cɛ ca̱a̱p kɛ cɛ kɛ lat. So kɛn ca̱a̱p tɔ go̱o̱ri jɛ bi video mi bi guic ɛ nyɔk mi dɔ̱ŋ ki̱n ɛ guic. Kä bi go̱o̱ri bi lɛn rɛydɛ, bi go̱o̱ri bi rɔ rialikä, kä bi wä nhiam rɛy tɛɛkɛ. Canɛ jɛ guic bɛ. Ɛ video mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ 2026, ti kɔn kɛ ko̱r kɛ buɔth kiɛ can. Kɔn dhɔr cɔl i̱ Nuääri. Ci kɔn ley mi cɔl i̱ buɔth, anger, kiɛ can, poverty. Ci kɔn ŋuɔk ko̱r. Ko̱r ɛmɔ banɛ jɛ tɛr dup da̱rɔ. Duɔ̱ɔ̱p in nhiam, ɣöö as individual guic nɛmɛ yɛ, bi tekɛ skills, bi tekɛ experience, bi tekɛ qualification. Nɔmɔ ɛ mi cɔal i̱ self development. Ji̱n bi tekɛ self development kɛ nhiam. Buɔth dualɛ kɛ ram mi tekɛ ŋi̱eth, ram mi tekɛ ŋäc. Kɛ skills, experience kɛnɛ qualification lɛ yio̱w ka guur. Bɛ nyɔk lar. Ram mi tekɛ self development, tekɛ skill, experience, qualification, lɛ yio̱w a guur. Min everywhere. Buɔth dual kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ can dual kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Therefore, ɛ jɛn kɛl in banɛ pay ɛ kui̱dɛ. And again, ɛn ɣöö banɛ can banɛ jɛ joc, thilɛ jɔr bi ben. Mi dee kɔn bi lar thuɔ̱k. Like, ci jɔr dee ben jiök ɛn tɛmɛ yɛn. Ruac ɛ lar yɛ, ci jɔr dee ma lar ɛn tɛmɛ yɛn ci Gambɛl kiɛ yɛn Nuääri. Ti yɛn kɛ potential. Thuɔ̱k kuak utilize kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛn ɛn kɛ bia can bia jɛ joc. Ko thil luäŋ kɛ dan, thil ŋi̱c kɛ dan, thil skill kɔn. Ɛ jɛn la kuɛn kɛ kɛ. Ko whenever there is a problem, business person, ci ja guic la problem, la guic la opportunity. Mi dee yio̱w dee generate. Thil dor mi kɔn lɔk kɛ kɛn kɔn kɔrɔ dan bi kɔn lɔk tɔ. La dee nɛmɛ kɛ wee canɛ go̱r in 2026. I̱ bi kɔn ko̱r banɛ jɛ thɔl. Can banɛ jɛ joc. Bi tekɛ personal development. Thilɛ wee ji̱n gat mi tɔt, thilɛ wee ji̱n wut mi di̱i̱t, thilɛ wee ji̱ ti kɛ run ti 40 kiɛ ti kɛ run ti 20. Kɔn diaal. Kɛ kɔn nɛy ti bi rɔɔdan develop. Kɛ kɔr kä mi ca rɔɔdan develop, again, it does not take years. It just take intentionality. Mi can rɔɔdan develop, banɛ wä kä wä banɛ ti no̱o̱ŋ yio̱w banɛ kɛ la̱t. Ɛ jɛn a lar jɛ yɛ ɣöö mi ti kɛ ŋäc, ti kɛ ŋi̱eth. Lɛ yio̱w lɛ kɛn ya guur. Kɛ ɣöö ɛn mɛn ŋäci, la ja monetize, la ja ca kɛ ɣöö bɛ yio̱w bɛ kɛ no̱o̱ŋ. Tëëkɛ gat kɛl mi lɛ rɔ computer center. Kɛn computer science kɛn a gɔr, ki thilɛ experience ni wän, but then mi cɛ lat mi cɛ tuɔkɔ, cɛ wä tek kɛ ŋäc kɛ lat computer. Every week la ja go̱rkɛ, ni kä Gambɛla nɔmɔ la ja go̱rkɛ. Ɛ muk tɛmni ti go̱o̱l, duel gɔr ti go̱o̱l, bi lɛt kɛɛl kɛ nɛy. Ti nɛy ti ŋuan ti ci thuɔk computer science ti kɛn thi̱n, but la go̱rkɛ jɛ. Do you know why? Ɛ ɣöö ŋäcdɛ nɔmɔ kuɔr monetize. La ja lo̱k kɛ ɣöö go̱o̱rä bɛ focus kä mɛl dee yɔ, but ɣöö ŋäcdɛ nɔmɔ go̱rkɛ jɛ. Ŋäc ni ciaŋ la ja go̱rkɛ. La yio̱w a guur. La lat a guur. Okay. So, mɛn bi lat jɛ nɛ. Ɛn ŋäcdu nɔmɔ bi riɛt kä yio̱w. Cu te ŋäc mi di̱i̱t mi ci monetize. Solve the real problem. Kɛ jɛn skill, experience, kɛ jɛn education ɛmɔ. So that start with doing something mi cɔali do all kind of work. In ca nɛn kä buk in ca gɔr. So cu dual kɛ ruac ba lat anaath mi lätdi mi no̱o̱ŋ yio̱w, as long as the ethical ɛ mi gɔaa. Mi ci duer, mi ci ŋuɔ̱t cikɛ töl. As long as no̱o̱ŋ yio̱w lätni. Cäŋ kuëë, cäŋ la jiäkni yio̱w ti tian thi̱n. La let do all kind of work. Kä I believe mi ti kɛ jɛn those skills. Bi lat bi jek. Bi lat bi jek gɔr. Ba ŋa̱c ŋa ŋuŋu ca guamɛ kä dɛn ɛmɛ dee luɔ̱ŋ lɛn. Bi yio̱w bi kɛn guɔ̱ɔ̱r. Kɛn tin ba pɛy ɛn tämɛ kɛ jɛn 2026. A wä nhiam ɛn ŋäc ɛn ŋi̱eth. So the next thing kä ɣöö bi kɔn poverty bi kɔn bit ɣöö bi kɔn lɛt. Bi kɔn business banɛ kɛ lɛp. Bi employment bi kɔn cɔp lɛr. I can tell you. All you need to know bi tekɛ ŋi̱eth. Bi ŋi̱eth ɛmɔ bi jakä yio̱w, bɛ yio̱w bɛ kɛ nööŋ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p rɔɔdɛ ɛn banɛ mi cɔal poverty banɛ jɛ bit kɛ jɛ. Tëëkɛ bonus. Bonus ni ɣöö kɔn nɔɔrɛ ti kɔn kɛ opportunity ti ŋuan, ran yio̱w ti ŋuan la ka jäkɛ. But ni ɣöö yio̱w ɛ tɔ di kɛ manage di. Bumɛ kä kɔn financial management. Ɣöö yio̱w tɔ dee kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ ri̱t di dee kɛ mi dɔ̱ŋ mi nööŋ can bi kuɛn kɛ ciek ɛn täämɛ kɛ ɣöö cä tekɛ yio̱w ti ŋuan. Nɔmɔ a lat rɔ̱diɛn banɛ lɛt jɔɔt ɛ bä. So kɛ kɛn tin cä rɔ la̱th thi̱n kɛ ji̱n 2026 mɛ ɣöö bä ji̱ kɛ naath ti ci business ni cikɛ tok, bä ji̱ kɛ naath ti go̱o̱r ɣöö bi ŋi̱eth in bikɛ rep. Bä ji̱ kɛ naath ti bi go̱o̱r ni ɣöö bi yio̱w dee kɛ manage di dee yio̱w kɔ̱kiɛn dee kɛ nööŋ. Physically kiɛ virtually bä ji̱ kɛ kɛ 2026 kɛ ɣöö ko̱r mɛ ko̱r mi go̱o̱r ɔ banɛ kɛc. Ɛn kɔŋ kay bia tekɛ mal. I hope ci kɔn learn along rɛy video mɔ. So as a raan mi raan Kuɔth kiɛ ji̱n ram mi go̱o̱r bi wä gɔ̱a̱r rɛy tääkä bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ ti ce̱t kɛ ti tɔ. Car rɛy tääkä du mi go̱o̱r ram mi dee jiath kuan rɛy dhɔaaru. Bumɛ tɛt ɛn ɣöö di̱t raan palä mi la nin palä mi la tekɛ fasting run, tekɛ fasting run dhieec la palä ni ciaŋ kuɛn Bible ni ciaŋ but kui̱c ɛ that i̱ di̱t employ. Ala ben i̱ ben that kuan nɛ bɛ cɛ dee tuɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ kä Bible ci Kuoth lar nɛɛkɛ cakɛ däk kɛ thil ŋäc ŋuandiɛn nɛɛkɛ cakɛ destroy for the lack of knowledge. Ji̱n mi kui̱ci duɔ̱ɔ̱r kui̱ci jɛ cäŋɛ Kuoth cɛ dee luäk ɛ jɛn situation ci Kuoth raan ɛ luäk thi̱n ɛnɔ mi däk i̱ thil ŋäc ŋuan. Kɔn di kɔn rɔ̱dan met kɛ mi cual kɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth, puɔ̱th baaŋ Kuɔth, puɔ̱th baaŋ Kuɔth, puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Yɛt puɔ̱th baaŋ Kuɔth cɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ scale, yɛt puɔ̱th baaŋ Kuɔth cɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ ta̱a̱ mi dee kɔn mi̱th kɛ jɛ rɛy ɣɔamɛ. As a raan Kuɔth bi tin kɔn tin ŋa̱ckɛ rɛy ɣɔamɛ. Kɛ bi wä nhiam rɛy tɛkɛ bikɛ ŋa̱c. Kuoth cɛ dämɛ moc thurbil mi kui̱ci gel. Kuoth cɛ dämɛ jakä kuäär wec mi kui̱ci politic. Ci ta̱a̱dan wek kɛ ɣɔw ci ŋäc, ta̱a̱dan wek kɛ cultural background. Kui̱ci kɛ nɔ nɛmɛ tɛn nɛmɛ ala thil knowledge about the political atmosphere. Kiɛ ci ciaŋ politic ci ŋäc ji̱n ram ci Kuoth ci dee kuany la kuäär. So ŋäc ŋuan ɛ very important bi go̱ri bi ŋuan ŋa̱c ŋäc ni duk ŋuak mɔ bi kulɛ wä nhial. Kuoth ɣöö bɛ ji̱ muc kɛ gua̱a̱m bɛ ji̱ naŋ thi̱n bɛ dhilɛ ni kɛ mi bi ŋa̱c rɛy tɛɛkä kiɛ mi bi jäk. So video mɛ very important. Glɔc tɛth kɛ ciɛ guic rial rɔ duk rɛy tɛɛkä kɛ dit wä nhiam de. Shalom.